Ақыҭа ауааԥсыра рыбзазара арманшәаларазы инагӡатәу аусурақәа ируакуп амҩақәа реиҭашьақәыргылара. Лашькьындар ақыҭа иалго амҩақәа абӷанҷ рықәыԥсаны атехника ҷыдала еиҟарартәуеит. Аусурақәа ирылагеит нанҳәамза 2 рзы. 4000 метра амҩа иагу иабзоу ҟаҵоуп. Ҳқыҭаҟны имҩаԥысуеит ақыҭа аҳаблақәа еимаздо амҩақәа, ибжьагало амҩақәа реиҭашьақәыргылара. Иааидкыланы иуҳәозар, еиднакылоит 8 километрак, 4 километрак урҭ рахьынтәи нас ахәы иаԥну ақыҭақәа, ахәы иахьаԥну уа амҩақәа иаҳа нас аԥсабаратә ҭагылазаашьа иахҟьаны, амшцәгьақәа иахҟьаны иаҳа иӡәӡәаны иҟан. Уаҵәҟьа нас иацы иқәҳаԥсеит, иаци иахьеи иқәҳаԥсахьеит, 4 километрак нас ахәы иаԥну ақыҭа амҩақәа ҟаҵоуп. Иаанханы иҟоуп нас Албаа, даҽа 4 километрак, ицоит аусқәа ишыжәбо еиԥш. Амҩақәа рҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩын, амшцәгьақәа раан ирнылоз аҩарӡ иԥхасҭанатәуан, ақыҭа анапхгара рхатә мчқәа рыла маҷ-маҷ ацхыраара рырҭон еиҳа иахьыуадаҩыз аҭыԥқәа. Иахьа араҟа мҽхакы ҭбаала аусура цоит. Маҷк иадамхаргьы, есышықәса еиуеиԥшым нас амҩа анаӡәӡәалакгьы, амҩа ҳхы иҭаҳҳәоит, ҳнеины нас аҳәара ҟаҳҵоит араион ахадара аҟны, иаауеит, нас иаҳзаҟарҵоит. Аха мҽхакы ҭбаала, нас ҩышықәса ҵуан иҟаҳамҵеижьҭеи, 8 километрак нас еиԥымкрада иқәыԥсаны аиҵыхра нас иҟаҳамҵаӡацызт ҩышықәса раахысжьҭеи. Лашькьындар ақыҭа 97 ҭӡы аҵанакуеит, хәҳаблак рыла ишоуп, ахәы ҳаракыра, иара убас амҩа хада иаԥну аиланхарҭақәа. Ақыҭа мҩақәа реиҭашьақәыргылара Очамчыра араион ахарџьала имҩаԥысуеит. Кәачара аҳабла аганахьалоума, Реплиаа рхәы аҳабла аганахьалоума, нас есыҽны ауаа ахьныҟәо, амҩа рхы иахьадырхәо ҭыԥқәоуп. Нас, ҳәарада, зегьы-зегьы ибзианы ирыдыркылоит, ибзианы иазнеиуеит, амҩа зегь раԥхьа игылоу усуп, амҩа аҟны, нас, ақыҭаҟны амҩа аныҟамла ааира цәгьахоит, нас, ара ашкол хәыҷқәа роума, дара ус ауааԥсыра иныҟәо роума, нас, ирзуадаҩуп, зегь раԥхьа игылоу амҩоуп. Убри аҭагылазаашьа схы иархәаны иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа амҩа аҟаҵара иаҿу аҷкәынцәа, нас, ртехника иахьынӡалшо, нас, еиԥкрада, гәык-ԥсыкала аҟаҵара иаҿуп, ақәԥсара иаҿуп, иара убас, нас, араион ахадара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иааидкыланы 8000 метра амҩа аҟаҵара аплан иарбоуп, ҩымш ирылагӡаны аиҳарак аҟаҵара рылшахьеит, даҽа мышктәи аусура иалагӡаны араҟа аусурақәа хыркәшахоит. Ақыҭауаа ироуеит алшара, аамҭа рацәа ақәмырӡыкәа машьынала аиҭанеиааира. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Инал Лашәриа, Аԥсуа телехәаԥшра.